kau tangata ē. Haleluia, ka mavava fua pē. Haleluia. Ko e fili kuo toto. Haleluia. E poʻuli kuo tolona. Haleluia. Naʻa kuo toe hā. Haleluia. Eni ena kuo tā. Haleluia. Mate ko faʻahohu. Haleluia. Kuo faʻaope ʻe Sīsū. Haleluia. Lava ʻene tauhele. Haleluia. ʻOku hauʻiate Sīsū. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e fetapa ʻo e pongipongi toetuʻu. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Kuo toetuʻu moʻoni. Haleluia. Te ʻai atu, ko e fetapa ʻo e pongipongi toetuʻu pe ko e hengihengi koula. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. Kuo toetuʻu moʻoni. Haleluia. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ki he ʻEiki, he faingamālie ʻo e ʻaho pea mo hono fakakoloa. Tau fononga mai ai he ngaahi faʻahitaʻu aʻu ki he pekia pea mo e toetuʻu fakamoʻoni ha Kalisitiane kotoa pē. Fakamoʻoni ki ai e Tohi Tapu. Fakamoʻoni ki ai e kau palōfita, ngaahi palōfisai, ʻio, kuo ne toetuʻu moʻoni. Ka tau lea fakataha e meʻa moʻui kotoa pē he māmani ko eni mo e ʻunivēsi ko eni. Ngaahi meʻalea kotoa tā e haʻape. Fakafetaʻi, kuo ne toetuʻu moʻoni. Haleluia. Talitali fiefia ai pē kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo hotau kāinga, siʻi kau faifekau, kau malanga, kau akonaki, siʻi ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē. Ke hoko atu pē ai pē ʻetau ngaahi polokalama ako Tohi Tapu ʻo e pongipongi Sāpate kotoa pē, kuo tau fonongaʻi mai, ʻauhi mai ʻa e Uike Tapu, pea mo hono ngaahi lotu hūfia, pea mo hono ngaahi folofola, tau situʻa mai mei he Falaite Lelei mo hono ngaahi tāpuaki, fononga ʻIsitā ka tau hoko atu eni ke fononga atu e faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu, kae ʻumaʻā foki e ngaahi lēsoni ʻo e ngaahi Sāpate kimuʻa hili ʻa e fakamanatu ʻo e toetuʻu. Muʻa ke tau hoko atu, fai ai pē hono huluhulu e folofola, poupou, pea mo hono teuteu e kau malanga. Hoko atu ʻetau ngāue, hoko atu ʻetau laka atu, pea mo e ngangatu ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tau talaki ia ki māmani kātoa, ʻio ke tau laukau ai. Kuo ne toetuʻu moʻoni. Haleluia. Ko ia ko e ngaahi lēsoni ʻe fai ai hono huluhulu ʻo e pongipongi ni, taha ia ngaahi lēsoni Sāpate ka hoko mai, mei he Saame 150, pea mei he lēsoni ko ē mei he Fuakava Motuʻa, kau fakafofonga ki ai e lēsoni mei he Fuakava Foʻou, e tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo, Ngāue vahe 5 veesi 27 ki he 32, kae ʻumaʻā foki mo e tohi Fakahā vahe 1 veesi 4 ki he 8, kae ʻumaʻā foki e talanoa mei he Kosipeli, tau kei fononga pē ia hiki tohi ʻAposetolo ko Sione, vahe 20 pea ko e veesi 19, pea mo e veesi 31. Hangē ko ʻetau fononga pē hono anga maheni, fai pē fakamaama e ngaahi potu folofola, tokoni pē ia kia kitautolu, fai hono malangaʻi. Ka ʻoku tau tui, tau kei fononga mai, ko e hili ia ni ʻa e toetuʻu, tau aʻu atu ki he ngaahi Sāpate ko ia, tau fononga pē he faʻahitaʻu ʻo e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meimei ko hono laumālie pea mo hono fakamatala, pau ke afotaki kotoa pē ia ki he toetuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Pea ne hāhā holo ki he kau ako pea mo e kakai naʻe ʻi ai, ke fakamahino ki māmani naʻa ne toetuʻu moʻoni. Haleluia. Saame 150, tau kamata mei he Saame 150. Tui pē ʻoku ʻikai ke sola ia ka ta talanoa e Saame kapau te tau foki ki heʻetau founga ako malanga, ʻetau ngaahi talanoa fakapuipuituʻa, Saame 100 ko e puka hono nima eni, Saame 147 ki he 150. Puka hono nima ia fakatatau ia ki he tohi Teutalōnome. Pea nofo leva e fakakaukau ia ki he lao ʻa Sihova. Fakafetaʻia he tangata pea mo e fefine ʻIsileli pea naʻa mo e Kalisitiane kotoa pē ʻa e mahuʻinga e lao ʻa Sihova. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ia mahuʻinga. Ko e fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e ʻai e lao ʻo ongoʻi malu ai he tokotaha, he tangata pea mo e fefine ʻIsileli pea naʻa mo e Kalisitiane ko e ʻuhinga ko e lao ʻa Sihova, lao eni ʻa Sihova ʻi he tohi he Fuakava Motuʻa, Penitatiuke. Ko e lao eni ʻa Sihova ʻoku tau ʻilo kitautolu mei he Fuakava Foʻou ko Sīsū Kalaisi ia. Sione vahe 1, Sione vahe 1 veesi 14. Kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e Folofola, pea hoko ʻa e Folofola kakano ko Sīsū Kalaisi ia. Pea ko e fakafetaʻi ia mo e fakafetaʻi, haleluia, ʻo Saame 150, te nau nofo nau fakakaukau ia, ʻi he kuonga e Fuakava Motuʻa mo e context e talanoa ko ia, ʻe nofo talanoa ki he lao ʻa Sihova, fakalaulauloto ki ai, kamata mai mei he Saame 147, Saame 119, Saame 118, ngaahi talanoa pē ki he lao ʻa Sihova. Kapau te tau foki ki he Saame ʻuluaki, ʻio, monūʻia pē tokotaha nofo ki he lao. Lao ʻa Sihova ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Lao ʻa Sihova ʻoku malu ai e tangata pea mo e fefine, ko ia ʻoku ne huluhulu hono hala, ko ia ʻe maama ki hono vaʻe hala, ki he hala fononga telia naʻa ne tūkia ia haka. Ko e lao ʻa Sihova. Pea ko e fakafetaʻi ia e ʻaho ni ia mo e fakafetaʻi ʻo e fou ʻi he fakamālō e Saame 150. Ko e fakamālō e ʻuhinga ko e lao ʻa Sihova. Sai, pau leva te tau ʻomai leva kitautolu e Saame 150 ia ki he taimi ʻoku tau fononga mai ai he pekia pea mo tautefito ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tā ko ʻetau fakafetaʻi, pea mo e fakamālō, pea mo e uki fakamāmani lahi ko e worldwide invitations by this psalm. Fakaafe, ʻikai ke ngata ki māmani kotoa. ʻAtā, māmani ko eni ʻoku mafola pea naʻa mo lolofonua. ʻIkai ke ngata ai, toe ngāueʻaki e ngaahi meʻalea kotoa pē. ʻA e helefilo, ʻa e talupite, ʻa e mimiha, ʻa e nafa fangongo, ʻa e simipale tatangi, simipale pakihi. Pea tala mai leva ʻi he veesi 6, ʻilonga ha meʻa ʻoku mānava. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava, ke ne fai ha fakamālō kia ia. Haleluia. Tā ko e fakamālō ia toetuʻu, ko e fononga ko eni ʻetau fakamahino naʻe toetuʻu ai ko ʻetau fakamālō he naʻa ne pekia, ʻikai ke ngata ai, fefaʻuhi mo Hētesi, hangē ko e himi kamata ʻetau polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Mate ko faʻa ho huhuna. Kuo ikunaʻi ʻe Sīsū Kalaisi. Naʻa ne fefaʻuhi mo Hētesi, pea ne ikunaʻi, pea ne toetuʻu mai. Kalanga e meʻa moʻui kotoa pē. Haleluia. Saame 150. Ko e fakafetaʻi ia kia Sihova, ko e haleluia, ʻoku tau ʻilo, haleluia ko e lea faka-Hepelū, Hallel Yah, ʻa ia ko e Hallel ko e praise God, fakalāngilangi, honor, Yah, ʻuhinga pē ka ia, ʻa ia ko e lea pē ʻoku tau ngāueʻaki, liliu faka-Tonga, ʻuhinga ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e Saame 150, ko e fakafetaʻi ko ia fou he fakamālō, fou he fakalāngilangi, fakavīkiviki, ngāueʻaki e ngaahi meʻalea kotoa pē ke talaki e lahi pea mo e ngeia ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga ko e hā? Kuo ne toetuʻu moʻoni. Pea fakamoʻoni ki ai, ka fakamoʻoni kia Tōmasi Taʻetui, te tau fononga ki ai, ki he kosipeli. Pea fakamoʻoni e fakalaulea kia Paula naʻe fuʻu kakai ʻe toko 500, kakai mo Kīfasi, pea mo e hai fua naʻa nau fakamoʻoni ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai, neongo ʻikai ke tau mamata ke hangē ko e folofola ʻa Sīsū kia Tōmasi, monūʻia e tui ia, tokotaha ʻoku ʻikai ke tui pē ka ʻoku ʻikai ke mamata. Tau tui kitautolu he ʻaho ni. ʻIo, tau kaungā fakamoʻoni kotoa. Fakafetaʻi, haleluia, kuo ne toetuʻu moʻoni. Pea ko e fakamoʻoni ko ē naʻe hā, naʻa ne ʻomai haʻatau koloa pe naʻe ʻikai. Ko ʻetau fakamoʻoni he ʻaho ni, ngaahi naʻa ne pekia pea mo ne toetuʻu, ke tohi hotau hingoa he monū, ke tau lau ai he monū, ke tau lau ai he kau, pea tau kau he lau, he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Saame 150, lahi ʻaupito, loloto pea moʻoni pē lea ia ʻa e punake, ʻEiki te u hiva pē ho ʻofa, ʻaho mo e pō kotoa, fai ho fakahikihiki ʻi taimi ʻitāniti. Ko e talanoa ia Saame 150. ʻOmai ia ki he context ʻo e talanoa, mo e ngaahi Sāpate hili ʻa e toetuʻu, ko e tala pē ia mo e fakalāngilangi mo e haleluia, vikiviki ʻa e faʻahinga fakamālō ia, thank you, Jesus. Mālō Sīsū hoʻo toetuʻu. ke u kaungā toetuʻu ai mo e ʻAfiona, ke u maʻu ai moʻui taʻengata. He tau fakakaukau kapau naʻe ʻikai ke toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, matamata kuo ʻosi pē hotau fakamolemole mo hotau ngaahi angahala ʻi he pule, ʻi he funga e kolosi, matamata ko ʻene ʻikai ke toetuʻu, matamata pe te u toe ʻi ai nai ha sino taʻefaʻaʻauha, ʻoku lea ki ai ʻuluaki Kolinitō vahe 15, ʻoku ʻi ai nai ha puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai nai ha life after the death, ha moʻui ʻi tuʻa faʻitoka. ʻOku fai ʻa e fehuʻi kotoa ia. Ka ko ʻene toetuʻu mai, pea fakafetaʻi pea hiki pē ʻa māmani, mahino kiate kitautolu, tā ko e founga he hala ʻo e mate, ʻa kinautolu pē ʻoku tui kia Sīsū, te nau hake hake ʻo maʻu e moʻui taʻengata. Te nau toetuʻu ki he sino taʻefaʻaʻauha. ʻA eni ʻoku tau fakamamata ki ai ʻi he ʻaho ʻo e toetuʻu. Saame 150 ia, ʻoku ou tui ʻosi feʻunga lelei pē ia. Fai ʻaki ha vahevahe ki haʻo malanga, fai ʻaki ha talaloto, ha ngaahi feohiʻanga pakipaki. Tau hoko mai ki he talanoa e tohi Ngāue. Tohi Ngāue vahe 5, veesi 27 ki he 32. ʻOsi mahino pē kiate kitautolu, ʻoku ou tui ʻoku meaʻi pē houʻeiki, ko e laveʻi he tokotaha ko e tohi Ngāue, ko e tohi pē ia, matamata ko e tohi ʻa Luke. E ʻevangeliō ko eni naʻa ne fatu e kosipeli ʻa Luke, ko e tokotaha eni ko ha Siu ia, tokotaha ko eni ko e muli, ko e Senitaile ia, ka naʻa ne fatu ʻa e ngaahi kosipeli, ʻa e kosipeli ko eni ʻo e tohi ʻa Luke, ka ne hoko atu ki he tohi ʻa Ngāue. Pehē pē he faʻahinga e kau fakatotolo Tohi Tapu, ne kau kia Paula, kau ʻaposetolo, mainly pē ia ko Luke, naʻa ne toe hoko atu, ʻa ʻene tohi pē Luke Act, pe ko ʻene tohi ko eni ʻa e kosipeli, ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, e tohi ʻa Luke, hoko atu ai ki he tohi ko eni ʻo e Ngāue ʻa e ʻAposetolo. ʻA ia meimei ko e tefitoʻi kaveinga e tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo, ke fakahaaʻi ʻa e anga hono tataki ʻo e fuofua kau ako ʻa Sīsū ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nau fakamafola ʻa e ongoongolelei ʻo kau kiate ia ʻi Selusalema, Siutea, Samēlia, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Meimei ko e ngāue eni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe fai ki he kau ako ke nau ō ʻo fai e Great Commission, Mātiu 28, ʻa e folofola naʻe fai ʻe Sīsū, mou ō ki māmani, papitaiso e kakai kotoa ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Huafa Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Ko e tohi Ngāue, pea hanga leva e tohi Ngāue, muimuiʻi leva, kamata leva ke ʻalu atu e kau ako. ʻIkai ke ngata ai ko e ngaahi fakafepaki mo e ngaahi hā, naʻe laku kinautolu, hūfanga fakatapu kia Paula pea tau fakatokangaʻi. Meimei ko e kau ako kotoa, naʻa nau fou kotoa he ngaahi mate fakamamahi. Naʻa nau fou he kilisiua, tāmateʻi, mo e ngaahi founga kehekehe ʻoku tau ʻilo, Pita naʻe tutuki fulihi, ʻe hūfanga fakatapu, mo e ngaahi founga kehekehe, naʻe ʻalu ai e kau ako, ʻa e moʻui e kau mateaki, e kau maʻata ko eni e kau ako. Ngaahi founga tohi Ngāue. Sai, ko e Ngāue vahe 5 veesi 27 ki he veesi 32 he ʻaho ni, kapau te ke lau mei ʻolunga pea mei he veesi 17 ki he veesi 26, talanoa ki hono hanga he kau taulaʻeiki lahi, e kau Siu, ʻo nau puke e kau ako ʻo tuku pōpula. ʻA ia ko e veesi 17 ia mo e veesi 26 Ngāue vahe 5. Pea ʻalu atu leva e ʻāngelo ia, ʻo fakaava e ʻisa, fakaava e pilīsone ko eni ʻo fekau ke nau ō ʻo tuʻu he ngaahi tuliki, mo e ngaahi feituʻu, pea mo e temipale ʻo malangaʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e talanoa ia veesi 27, veesi 26. Pea nau ʻalu leva e kau ako ʻo nau ō ʻo fai e meʻa ko eni lea kia kinautolu he ʻāngelo, pea ʻalu atu leva e kau sōtia, ko e kau talatalaaki ko eni ki he kau taulaʻeiki lahi, ei, ko e kau ako eni ʻoku nau tuʻu mai nautolu he temipale ʻo fai ʻenau malanga. Fai nautolu e talaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ʻa e ongoongo e tokotaha ko eni ko Sīsū naʻe pekia pea mo e toetuʻu, kuo ʻosi hāʻele ʻaki. Manatuʻi foki ko e tohi Ngāue kuo ʻosi hāʻele ʻaki ʻa Sīsū. Ka ko e tala atu kau talatala, ei, ko eni ʻoku nau ō ʻo malanga. Hangē ko ia ko e veesi 17 ki he veesi 26. Sai, ʻo toki tō leva ia e veesi 27 ia ki he veesi 29, ko e toki ʻalu atu ia kau talafekau, pe ko e kau sōtia nai, e kau taulaʻeiki ʻo taki mai e kau ako, ʻomai ʻo fokotuʻu kinautolu he taha e ngaahi fakataha māʻolunga, fakataha ʻo ʻekeʻi ai e moʻui e kau taulaʻeiki, pea mo e kau ngāue he temipale, ʻa ia ʻoku ui ko e Sanetalimi. ʻOmai leva kinautolu, ʻo fokotuʻu kinautolu, ʻo tuku kinautolu he ʻao, pea fakafehuʻi kinautolu. Naʻa mau ʻosi tala atu kia kimoutolu, ke ʻoua naʻa mou toe malangaʻi ʻaki he huafa ko ena. Taʻofi ke ʻoua naʻa toe malangaʻi ʻaki, ko e ʻuhinga ia ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Manatuʻi foki ko e hili eni, hāʻele hake ʻa Sīsū kuo kamata ke mafola e kau ʻaposetolo ia ʻi Palesitaine, fou he ngaahi feituʻu, ʻikai ke ngata ai, naʻe feinga pē mo e kau Siu ia. Naʻe feinga pē mo e kau taulaʻeiki ia, pea naʻa mo e kau Loma ia, ke fakapoongi kinautolu, pe lōmekina ke ʻoua naʻa nau toe folofola ʻa e malangaʻi ʻa e tokotaha ko eni naʻe pekia pea toe tuʻu ko eni ko Sīsū Kalaisi. Sio ki he mali, pea talu pē mei he kamata ʻa e kau Siu ia ko ia, ʻo nau kei aʻu mai pē ki he taimi ni, ʻo nau kei feinga pē ke taukaveʻi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ko Sīsū. Ko e lao pē pea mo e tohi palōfita, pea mo e ngaahi tohi lao ʻa Mōsese, ko ia pē ke tau nofo ki ai. ʻOku kei fononga fanga kiʻi kakai ʻoku tatā ʻuliʻuli, mo e fanga kiʻi kava loloa ʻoku nau kei fononga holo ʻi. Fematemateʻi tautolu hono talaki e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku nau loto pē, nau lotu pē kinautolu ia ʻi Selusalema, ʻo kei tali pē eni ki he Mīsaia hoko mai mo e ngaahi mafai fakakautau ke hoko mai ke fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻa ʻIsileli. Fakatokangaʻi ia, ko kinautolu pē ia. Sai, fai leva ʻenau, ka ko e hā e ʻuhinga naʻa mou toe malangaʻi, ka ko e tali mālie eni ko ē ʻa Pita, ka tali veesi 29. Ka tali ʻe Pita mo e kau ʻaposetolo ʻo nau pehē, ʻoku totonu pē ke fai ki he pule ʻo e ʻOtua, ʻi he pule ʻo e tangata. Totonu pē ke fai ki he pule. Meʻa mau fai mautolu ko eni ʻe kau fakataha Sanetalimi, totonu pē ia. He ko e mau fai mautolu ki he pule ʻo e ʻOtua, ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua. ʻOku ʻikai ke mau fai mautolu ki, pe te mau manavahē kia kimoutolu faʻahinga tangata. Veesi 29, veesi 30, ko e ʻOtua ʻo ʻetau ngaahi kui naʻa ne fokotuʻu ʻa Sīsū. ʻA ia naʻa mou feia ia ʻi hono tautau he ʻakau. Ko e tokotaha ko ia ne fakatoʻomataʻu ʻe he ʻOtua ko hono hākeakiʻi ke ne ʻEiki mo Fakamoʻui, ke ʻange mo ʻIsileli e fakatomala mo e fakamolemole angahala. Pea ko kimautolu ko e kau fakamoʻoni ʻo e ngaahi fakamatala ko ia. Pehē foki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ia kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻoku talangofua kiate ia. Mālie sio ki he tali ʻa Pita pea mo e kau ako. Ko kimautolu eni. Ko e tokotaha ko ē naʻa mou feia ia ʻo tautau he funga e kolosi. Ko e tokotaha ko ia eni ʻoku mau tuʻu ai ʻo fakamoʻoni he ngaahi ʻaho. Ko e ʻuhinga ke fakatomala e kakai ʻIsileli. Fakatomala pea fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Sio, ʻoku kei tuʻu pē kinautolu, taukave pē ʻa Pita mo e kau ʻaposetolo. Tokotaha ko eni ko Sīsū Kalaisi ke mou fakamolemole ai. Toe hanga mai nautolu ki he fuʻu kau fakataha, hangē ha kau taki lotu eni, kau māʻolunga he kau siasi. Toe hanga mai fiemaʻu ke mou fakatomala. Fakatomala mo fakamolemole mo ngaahi angahala, ʻe he tokotaha ko eni naʻa ne hifo mai. ʻA Sīsū Kalaisi ko eni naʻa mou tautau, naʻa mou feia he funga e kolosi. Ko e akonaki ia maʻa kitautolu, ko e meʻa ke tau tuʻu kāivi he ngaahi ʻaho ni. Kau faifekau, kau sētuata, kau malanga, kau akonaki. ʻIkai ke tau tokanga tautolu ki he ngaahi fakatahaʻanga, ʻo tokua ke puke maʻu hotau status, mo hotau lāngilangi, mo hotau ngeia, mo hotau mafai, ka tau hanga ʻo lōmekina e fekau naʻe ʻomai ʻe Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Ko eni kau ʻaposetolo Pita naʻa nau tuʻu pē ʻo taukave. Nau tuʻu ʻo taukave he mālele, lea ia e punake. Neongo e ngaahi faingataʻa kotoa mo e ngaahi matamataʻau ka naʻa nau kei taukave pē. Pea ʻoku mau ʻi heni ko e ʻuhinga ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke talaki ʻa e moʻoni ko ē. Pea ʻikai taʻofi ha taha ʻi māmani. ʻEmau talaki ʻa e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e toe ko e akonaki meʻa lelei ke malangaʻi maʻa kitautolu, ko ʻetau malangaʻi ʻa e ngaahi folofola ko ʻetau fakamoʻoni maʻa Sīsū. Hangē ko e lea naʻa nau fai, Paula, ʻe Pita, pea mo e kau ako kotoa. Nau fakamoʻoni, kapau ʻe ʻomai ki ai Saame 105, fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakamālōʻia hono huafa. Mālohi, ʻo tatau ai pē ia he mate, pe moʻui. Tatau ai pē he tuku pōpula, pe ʻatauʻatāina. Tatau ai pē hono tā, pe ʻanu ko eni naʻe siʻi tā, pea ʻanuhia, pea fua ʻe Sīsū hono tau mamahi kotoa. Ko e hā pē ʻoku tau toe fakamaʻamaʻa ai kitautolu? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau toe fakalohiʻi mofisi ai kitautolu fai ʻa e ngāue? Tau ʻiloʻi kotoa pē ʻa e hisitōlia ʻa e kau ako, naʻa nau iku kotoa ki he tāmateʻi fanga fakatapu, kilisiua, tautau fanga fakatapu, tutuki ʻakau, toe fuli, ngaahi mateʻanga fakamā mo toe fakamamahi ange. Ko e ʻuhinga pē ko ʻenau mateaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakatomala ʻa māmani. Fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kae tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Pea ko hotau ui ia, mālie ʻaupito. Ko hotau fekau ia. Fekau ia ʻo e toetuʻu ʻi he 2022, maʻa kitautolu ke malangaʻi. Tau taukave he moʻoni ko ia he Laumālie Māʻoniʻoni. Mālie ʻaupito e tohi ʻa Ngāue, toe maʻu faingamālie, toe lau pē ia, fakaloloto ki hoto ngaahi fekau ko e mālie ʻaupito. ʻA e ngaahi fekau ʻo e talanoa ʻa e tohi ko eni, Ngāue ʻa e ʻAposetolo, tau hoko atu e talaki e folofola, ke pehē pē foki ʻetau ngaahi moʻui. Ko kitautolu eni he ʻaho ni, tau tuʻu hake he ope, fakangatangata mai lockdown ʻi he kolona vailasi, malanga he Facebook, Malanga he ope, malanga he YouTube, malanga he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo ke ne hanga ʻo fusi leleakiʻi ʻa māmani ki he angahala. Tau ngāue, tau tuʻu ai. Tuʻu he ngaahi tuliki kotoa pē ʻo māmani, talaki e folofola, fakatomala, tali ʻa Sīsū, maʻu e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau hoko mai ki he tohi ʻa lēsoni hono tolu, Fakahā vahe 1, veesi 4 ki he 8. Tau tui tautolu, mou ʻosi meaʻi, moutolu kotoa pē kau malanga, houʻeiki mo hotau kāinga. Fakahā, tau talanoa pē tohi Fakahā, talanoa ia ki he taimi ne taki pōpula ai he kau Loma, taki pōpula ai ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Sione. ʻE kei hoko atu pē eni hono fakamamahi ʻenau ō ʻo talaki e folofola, ʻikai ke ngata naʻe taki pōpula kinautolu. Sio ko e hala fononga eni ʻa e ʻaposetolo ko Sione. Ko Sione pē eni haʻana e kosipeli. Ko Sione pē eni haʻana e ʻipiseli ʻe tolu, 1 Sione, 2 Sione, 3 Sione. Ko Sione pē eni naʻa ne tohi, naʻa ne hanga ʻo hiki tohi e meʻa naʻa ne mata vīsone ai he Fakahā. Meʻa Fakahā mei he Taʻehāmai ʻi he motu maka ʻi Pātimo. Meimei talanoa kotoa pē ia ke sio ki he kuonga, eschatology, eschatology pe ko e ʻaho ʻe toe tuʻu ai e moʻui kotoa pē, hifo mai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakamaau ʻa e moʻui mo e mate. Fakamaau ʻa kinautolu kei mo e ngaahi vīsone ki he ngaahi meʻa ʻe hoko mai. Fakatokangaʻi ange, ko e palōfisai ʻa e folofola kuo ʻosi fakamoʻoni kotoa. Palōfisai pē taha ʻi he Tohi Tapu. Only one prophecy has not been fulfilled in the Bible. Is the eschatology or is the final judgment. ʻA e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamaau ʻa māmani. Ko e talanoa ia ʻo e Fakahā vahe 1, pau te ke lau lelei pē ʻa e veesi 4 ki he veesi 8. Mei manatuʻi ko e ngaahi tohi kotoa ko eni e tohi Fakahā, ko e tohi ia ki he siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia Minu, ʻoku ʻi ai ʻa Leotisia, Filatelefia, ko Sātisi, ko Taitaila, ko Peakamosi, ko Simana, ko ʻEfesō. Ko e ngaahi tohi ia kinautolu ko e ngaahi ke nau tuʻu maʻu, pea nau tali, pea nau nofo ki he ʻEiki ko Sīsū, ʻa Sīsū ko ē naʻe pekia pea mo e toetuʻu. Ko ia pē eni ʻe toe hāʻele mai ʻo fakamaau ʻa māmani. Pea te nau maʻu mei he kelesi ko ia, meʻa ʻoku ʻi ai, ngāueʻaki lahi ʻa e huafa ko e ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, pea mo kahaʻu. Pea mo e laumālie ʻe fitu mei he taloni ʻo e kelesi ʻa ʻEne ʻAfio. Taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, talanoa ʻe fufulu ai, ʻa ia ʻe fō ai e ngaahi kofu kotoa pē, tau hinehina he snow. ʻA ia e fuʻu talanoa ko eni pea ʻeke mai pē mei he mamata ʻa Sione ki he loto ʻitāniti, mātuʻa ʻe 24 pea ʻeke mai mei loto tatau. Ko hai ena? Ko hai ena e kau kofu hinehina ʻoku nau hake mai? Pea ko e tali ko ē naʻe fai mai mei he taloni, ko kinautolu ena naʻa nau hake, naʻa nau fou he ngaahi fuʻu mamahi. Pea naʻe fō honau kofu he taʻataʻa ʻo e Lami, pea nau hinehina ange sino, pea nau taau pea mo nofo langi. ʻA ia ko e talanoa ia ʻa e veesi 4. Veesi 4, ʻoku veesi 4, ko e talanoa ia, teuteu ke hoko, palōfisai ia, ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe ʻi ai e kuonga, ʻe ʻi ai e ʻaho hoko mai ʻa Sīsū, ʻa Sīsū ko eni ko e ʻĀlifa, pea mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga, mo e ngataʻanga, ko ʻoku ʻi ai, naʻe ʻi ai, ko mo kahaʻu, ko e moʻui, ʻilonga ha meʻa moʻui, kuo pau ke ne fakamālōʻia mo fakafetaʻi ʻa e hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi. Talanoa ia ke hoko mai ʻa e fakamoʻoni falalaʻanga. Ko e ʻuluaki naʻe fakatupu mei he pekia pea pule ke tuʻu. Ko ia ia ʻe hoko mai ke fakamaau ʻa māmani. Ko e kiʻi foʻi veesi 4 pē, veesi 8, meimei ke talanoa kotoa pē, ʻi ai e ʻaho ko ia ʻe mamata e ngaahi matakali kotoa pē, ʻe mamata e mata kotoa pē, ki hono ngaahi monukonuka hono sino, ʻene pekia pea mo, ka ko ʻene hāʻele mai ko eni, ko e tuʻi fakamaau ia. Pea lau ʻaitu e matakali kotoa pē, veesi 7, ʻi māmani koeʻuhi ko ia. Pea nau kaila kotoa, ʻĒmeni, haleluia. Talanoa pē Saame 150. Haleluia, ko e fakafetaʻi, langilangi, ʻene toetuʻu, ʻene pekia, ʻene hāʻele mai ko ʻene fakamaau ʻa māmani, ʻikai ke ngata, ko hotau fatongia totonu pē ia. Ke fakafetaʻia e huafa ʻo Sihova. Talanoa e tohi Fakahā vahe 8, vahe 1 veesi 4 ki he 8, ki he ngeia pea mo e kuonga ko ia. Tau teuteu kotoa ki ai, ʻuhinga ʻetau fononga he ʻaho ni. Pe vave mai ʻa aʻu mai mate ia, ʻosi atu ʻetau ngaahi fuʻu sino ko eni, tuku atu ki faʻitoka. ʻAi, tolonga atu hotau ngaahi laumālie. Mo kinautolu holomuʻa, mo kinautolu ʻe lolotonga ʻi he taimi ko ia, ʻe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamaau ʻa e māmani ko eni. Talamai vahe 2, kinautolu ki he kosi, fanga kosi, kinautolu ki he fanga lami, fanga sipi. Fanga sipi, ke tau maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, fanga kosi, ko tui, ko e mou meaʻi, ke u laveʻi, ko e puleʻanga ia ʻo heli. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau malangaʻi, talavou mo e finemui, ʻuhinga ia ʻetau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻuhinga ia ʻetau fononga, he ʻe ʻi ai ʻa e kuonga pehē. Kapau kuo hoko kotoa e meʻa kotoa ʻoku fakamoʻoni he Tohi Tapu, ʻoku tau mamata kotoa ʻaki ʻetau tui ki he ngaahi meʻa kotoa naʻe hoko he folofola, ko e hā e meʻa taʻehoko ai ʻa e kuonga ko eni ko e fakamaau. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai e folofola, tau tuʻunuku ki ai māmani, fakamaau, tau fakatokangaʻi e ngaʻuta ʻa e māmani ko eni. Hoko mai e ngaahi mahaki fakaʻauha, hake e ngaahi peau kula, ʻalu e ngaahi mofuike, ʻalu ʻaki toe masiva ange masiva, tuʻumālie ange tuʻumālie, toe fakaake ʻa e mamafa pea mo e afu ʻa e drugs mo e ngaahi kovi kehekehe ʻi māmani. Ko e talanoa pē ia ʻa e folofola. Ka mou mamata leva ki ha faʻahitaʻu mo e ngaahi kuonga ko ē, pea tau manatuʻi, kuo ofi e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa ia, Fakahā 1 veesi 4 ki he 8 ko ia. Tau teuteu laumālie, naʻa kuo vave ʻa e ifi talupite. Malanata, kuo hoko mai ʻa e hau. Tau aʻu mai leva ki heʻetau lēsoni fakaʻosi, ʻa ia ko e Kosipeli ia, tau kiʻi fononga pē eni ʻi he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 20 veesi 19 ki he 31. ʻA ia ko e fononga atu eni ko e hili eni ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau hoko atu leva tautolu ki he ngaahi Sāpate hokohoko mai ko ia, ko e taimi ia ʻe hāhā holo ʻa Sīsū ki he kau ako ʻo aʻu ai pē ki heʻene hāʻele hake. ʻA ia ʻoku hiki tohi eni ʻe Sione vahe 20 veesi 19 ki he 31, he taimi ni naʻe hā mai ai ʻa Sīsū, ʻuluaki hā ʻa Sīsū ki he kau ako he loki ki ʻolunga, ʻo vale pē kuo ne folofola atu, sio atu ʻofa atu. ʻIkai ke ngata ai naʻa ne hā ai kia Sīsū, ʻa Sīsū kia Tōmasi taʻetui, hili ʻa e ʻaho valu, hā ʻa Tōmasi, ʻikai, kuo pau pē ke u mamata ki hoku fofonga mo e hā ke u ala ki ai. Pea toki hā e meʻa naʻe hoko, naʻe hā pē ʻa Sīsū kia Tōmasi. ʻIkai ke ngata ai ko e veesi 30 mo e veesi 31 ko e kiʻi extra, hangē ha kiʻi talanoa pē ia ʻa e hiki tohi ʻa e Kosipeli ko eni faʻu ʻe he ʻaposetolo ko Sione, ki he ʻuhinga naʻa ne fatu ai ʻa e Kosipeli ko eni. ʻIkai ke tau fononga mai pē he ngaahi veesi, hangē ʻoku tau anga maheni ki ai ki hano malanga, hangē ko e sio ki he fakatokangaʻi ʻa e ngaahi folofola, Saame 150, Tohi ʻa Ngāue, Fakahā vahe 1, nau talanoa kotoa pē ki he langilangi pea mo e ngeia ʻo e tamasiʻi ko Sīsū, ʻa eni naʻe toetuʻu. ʻA eni naʻa ne fakamoʻoni mai, naʻa ne songo e mate mo e mafai pea mo e pule, mo e fili fakamuitokua ko mate. ʻIkai ke lava ha taha, ha meʻa māmani ko eni ke ne fepaki mo e mate, ikunaʻi ʻa Sīsū. Pea taau pē ia ke fakafetaʻi pea kaihā kailangitau, ko e ʻuhinga pē kuo ikuna ʻa Sīsū. Tā ko ʻene ikuna, tau kaungā ikuna kotoa pē ia. Sai ko e Kosipeli ko eni, veesi 19, talanoa ai pē ia ki he, pea ʻi heʻene efiafi ʻaho ko ia, ʻa e ʻaho, ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, pea kuo tāpuni ʻa e ngaahi matapā ʻo e fale naʻe nofo ai e kau ako, ko ʻenau manavahē ki ha Siu. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo tuʻu ʻi honau lotolotonga ʻo ne folofola kiate kinautolu, siʻoto ʻofa atu. Ko e lea ko ē faka-Kalisi, peace, peace be with you. Shalom. Siʻoto ʻofa atu. Pea ne lea pehē naʻa ne fakaʻaliʻali kiate kinautolu hono ongo nima mo hono vakavaka. Pea naʻe fiefia e kau ako heʻenau mamata ki he ʻEiki, veesi 21. Pea ne toe folofola kiate kinautolu, siʻoto ʻofa atu. Hangē ne fekau mai au ʻe he Tamai, pehē ʻoku ou tuku atu kimoutolu ʻe au. Pea ʻi heʻene lea pehē naʻa ne hō kiate kinautolu ʻo ne folofola, mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā. Kapau te mou fakamolemole ʻa e hia ʻa ha niʻihi, ʻoku ou fakamolemole. Kapau te mou tuku ha hia ʻa ha niʻihi, ʻoku ou tuku pē. Ko e talanoa ia ʻo e toetuʻu. Ko e hā mai ʻa Sīsū Kalaisi ko eni ʻo fakamoʻoni ki he loto, loki ʻo mapane folofola, siʻoto ʻofa atu. Ko e greeting ia, form of greeting ia ʻa e kakai Siu. Peace be with you. Shalom. Ko e hū mai, ko e fetaulaki ʻi he melino, pea mo e ʻofa. Talamai lolotonga tātāpuni e fale kuo folofola atu ʻa Sīsū. Pau pē naʻa ne hā ʻi hono anga langilangiʻia. Fetapaki hono sino pea naʻe mamata e fofonga kotoa, pea talamai naʻa nau fiefia kotoa pē. Pea ne toe folofola atu, siʻoto ʻofa atu. Pea ne hanga leva ʻo hō kiate kitautolu, pea ne lea, naʻa ne hō kiate kinautolu ʻa e folofola, mou maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ā. ʻOku ʻikai ko e fekau ia, fakatokangaʻi e fekau ʻo e toetuʻu ʻi he ʻaho ni ko ʻene hoko mai ʻa Sīsū, mou tala ange ko au eni kuo toetuʻu, ko au eni kuo maʻu paoa hangē ko eni ko e ʻatamai fakamāmani. Ko e hoko mai ʻa Sīsū ia, ʻi heʻene hā mai ʻi heʻene hili ʻa e toetuʻu pea mo ʻene hāhā holo, ko e talamai ʻa e fekau. Talamai ko e fuka ena, mou lele ʻaki. ʻO hangē ko ia ne fai ʻe au ʻi māmani. ʻEne fakaʻaliʻali naʻa ne pekia, naʻa ne toetuʻu, naʻa ne haʻu ki he funga ʻo e kolosi naʻe tā pea ʻanuhia, hūfanga he fakatapu, mo e ngaahi fakamamahi kotoa pē. Pea ko e folofola ʻa Sīsū, ke mou ō foki ʻo fai pehē. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ne hō ʻa e Laumālie, Laumālie Māʻoniʻoni, Ruach, Holy Spirit. Pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni, talamai ʻe Sīsū, heʻikai ke haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo leva kuo hāʻele ʻa Sīsū. ʻE teu eni ke hāʻele ʻa Sīsū ki he funga ʻo e taloni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa eni ia ʻoku takaofi, talu mei he kuonga taʻu ʻe 2022 ko ia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau kei fononga pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau fononga pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo aʻu ki he ʻaho te ne toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamaau ʻa māmani. Pea ko eni e fekau, kapau kuo mou fakamolemole ʻa e hā ni, kuo fakamolemole, kapau kuo mou tuku, ʻuhinga ia ko e fekau ia kiate kitautolu, ke mou ō, Mātiu 28, ke mou ō malangaʻi ʻa e kosipeli. Talaki ʻa e folofola ki māmani. Fai pehē foki. Hangē ko ʻetau fononga mai he Uike Tapu, ʻa ʻene hifo fufulu e vaʻe ʻo e kau ako pea talamai mou fai pehē. Ē? Mou fai, kapau kuo fai pehē au ko e lāpai kiate, mou fai pehē foki kimoutolu. Pea ko ʻetau fekau, mou malangaʻi, talaki e moʻoni, hā e moʻoni ko ia, ongoongolelei ko ia, ko e kosipeli ko ia, ko e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIlonga ʻa ia ʻe tui ki ai, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e fekau ia. Pea te tau nofo fakau, ko e fekau ia ʻo e toetuʻu, tau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni, heʻetau mamata ki he ʻEiki ʻo e toetuʻu, Laumālie Māʻoniʻoni, tau hanga hake, tau ʻalu ki māmani, hangē ko e tohi Ngāue. Tau ō ki māmani ʻo talaki e folofola. Faʻa faingamālie mo ʻikai ke hā faingamālie, lea ʻa Paula kia Tīmote. Tuʻu, ʻoua te ke toe lau ke kihi pe ʻoku ke siʻi. Tuʻu, malangaʻi e folofola ko ia. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe hō ʻe Sīsū ki he kau ako pea tau afu, pea tau filled up with the Holy Spirit. ʻUhinga ʻetau malanga. ʻUhinga e fai e platform ʻe taha pē mo ko Sīsū. ʻUhinga ʻetau ō mo Sīsū. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻiate kitautolu. He ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e meʻa pē ʻe fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakamanatu pē kiate kitautolu e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ko hotau taukapo. ʻOku ne hūfia kitautolu he faʻahinga hūfia ki he ʻEiki ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakalotolahiʻi kitautolu. Sai, ko e veesi 19 pea mo e veesi 23. Hoko mai leva ki he veesi 24, he ko e talanoa ʻanenai, ki he veesi 2, ko e talanoa ia ʻo Tōmasi. Ē, toe specific ē, ke ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku kita tui ai ki he tokotaha eni ko Tōmasi. Mahino naʻe ʻikai ke ʻi ai ia he fakatahaʻanga, toki ʻalu atu foki ia kuo ʻosi ʻalu ʻo puli ʻa Sīsū ia. Pea tangi ʻikai, ʻikai ke u tui ia, ʻo leva pē kuo mamata ki haku mata pea toki ala ki haku nima. Ē? Sai, veesi 24, tau laulau hifo pē. Ka ko Tōmasi, ko e tokotaha ia ʻo e 12, ʻa ia ʻoku ui ko Titimasi, naʻe ʻikai te ne nofo ia mo kinautolu ʻi he haʻu ʻa Sīsū. Ko ia naʻe lea kiate ia ʻe he kau ako ʻe niʻihi ʻo pehē, Kuo mau mamata ki he ʻEiki. Ka ka pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ka ʻikai te u sio ʻi hono ongo nima ʻi he matafaʻo, ʻo velo hoku tuhuni ki he matafaʻo, mo velo hoku nima ki hono vakavaka, ʻe ʻikai ʻaupito te u tui. Veesi 26. Pea hili e ʻaho ia ʻe valu, naʻe toe nofo ʻi loto fale ʻene kau ako pea ne ʻiate kinautolu ʻa Tōmasi. Haʻu pē ʻa Sīsū kuo tāpuni e ngaahi matapā, ʻo ne tuʻu ʻi honau lotolotonga ʻo ne pehē, Siʻoto ʻofa atu. Pea ne toki pehē kiate Tōmasi, ʻAi mai ho tuhuna ʻo vakai hoku ongo nima. Pea ʻai mai ho nima na ʻo velo ki hoku vakavaka ni. Pea ʻoua te ke hoko ko e taʻetui, ka ko e tui. Veesi 28, pea tali ʻa Tōmasi ʻo ne pehē ai, Ko hoku ʻEiki pē, ko hoku ʻOtua. Pea folofola ʻa Sīsū, veesi 29, pea folofola ki ai ʻa Sīsū ʻo pehē, Kuo ke tui koā koeʻuhi kuo ke mamata kiate au? Monūʻia ā ka ko kinautolu naʻe ʻikai mamata, ka nau tui pē. Ko e talanoa ia ʻa Tōmasi. Tau tui au ki he fakamoʻoni kotoa pē, tau alanga kotoa pē, pea tau maheni pē kotoa mo e talanoa. Ko e talanoa ko e faʻahinga fakakaukau eni ko ia ko e kau saienisi māmani. Fiemaʻu pē ke proof. Ē? Pea ʻoku ʻalu ai pē mo e ngaahi lotu Mosilemi, ngaahi lotu Witness, Jehovah Witness, mo e ngaahi fiemaʻu pē ke proof mai. Ka te mau toki fakamoʻoni ki ai. ʻE tala atu ia ʻoku toko tolu e ʻOtua ka ʻoku nau taha pē, pea ʻoku anga fēfē, he ko ʻenau lau 123, ē, mo e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe, hangē ia ko e meʻa ko eni ʻa Tōmasi. Ka ko e meʻa ʻoku kehekehe ai kitautolu, ka mo e lotu fakakalisitiane ʻoku tau tui ki ai ʻaki e folofola ko eni ʻa Sīsū, monūʻia ka ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau mamata, ka ʻoku nau tui pē. Tau tui ki he hā? Tau tui ki heʻene folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola moʻui ʻa e ʻOtua. Meʻa kotoa pē kuo tohi meia Sēnesi, tau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻetau tui ai, kuo ʻosi mamata pē fofonga hotau laumālie ʻo fakamoʻoni ki ai. ʻAmusia ʻa Tōmasi ia, kau ʻaposetolo mo e kuonga ʻo Sīsū, naʻa nau mamata totonu kia Sīsū, hangē naʻe ʻi ai pē talanoa ki ai ʻa Sīsū. Ka ko ʻetau mamata ki ai ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, ke meʻa mai mei ʻapi, ʻoku ou fokoutua nei, ʻoku tau mamata kotoa ki ai ʻaki e fofonga hotau laumālie. ʻIo, naʻa ne pekia, pea ne toetuʻu, pea ʻoku ou fakamoʻoni ki ai. Pea hangē ʻoku lea ki ai e kiʻi hiva ʻetau fānau, ʻoku moʻui ʻa hoku ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mate ia. ʻOku fakamoʻoni ki ai hoku loto, ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻeku sio, ʻeku fakakaukau, hoku loto, mo hoku ʻatamai. ʻOku moʻui ʻa hoku ʻEiki. ʻOku moʻui ʻa hoku ʻEiki. Hangē ʻoku lea ki ai e punake ʻe taha, ʻoku ou ʻilo ʻa hoku Huhuʻi. Naʻa ne ui mai, naʻa ne pekia, pea ne ui mai ke u ʻalu ʻo maʻu. Pea naʻa ku ʻalu atu ʻo maʻu. Pea naʻa ku ʻilo e toetuʻu pea mo e moʻui ko e ʻuhinga ko Sīsū. ʻIo, pea toki fehuʻi mai e punake, kae fēfē ʻa koe? ʻA koe ʻalā. ʻIkai ke ko e talanoa ia, monūʻia, ko Tōmasi toki ʻalu atu ē, ke toki fakamoʻoni pea ʻe Tōmasi, kuo ke fakamoʻoni? Pea folofola ʻa Sīsū, manatuʻi Tōmasi, ʻoku monūʻia ange pē ʻa e tui taʻemamata. Tau tui ki heʻene folofola. Tui ki he folofola kotoa. He ko e ʻuhinga ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻoku ʻikai ke tau mamata ki ai, ko hotau ngaahi fofonga, physical eyes, fakamatelie. Ka ko hotau laumālie, tau ongoʻi, tau mamata ki he lave mai ʻa e Laumālie, māfana fakalaumālie, ke tau malanga, ke tau taukaveʻi e moʻoni ʻa e folofola, ke tau tuʻu kāivi ʻi māmani ʻo talaki e moʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga pē ko e hā? Ko e ngāue mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Monūʻia, malangaʻi ia, totonu ke tau malangaʻi ia, tau malanga talaki ki māmani, monūʻia pē ʻa e tui taʻemamata. Tui pē. Hangē ko e talanoa tohi Fakahā, ko e tui taʻemamata ko ē, ko e tui pē lolotonga faingataʻa. Ē? Lolotonga ko ia hono taukae, talamai te tau aʻu ki he kuonga ʻe fakatangaʻi kitautolu he moʻoni e folofola. ʻE fakatangaʻi, ʻe taukae, tau fakatokangaʻi ki he rise e ngaahi lotu taʻefakakalisitiane. ʻE ʻi ai e ngaahi ʻaho te nau hanga ʻo kūmoa e lotu fakaKalisitiane, pea hanga ʻe nautolu ʻo fakamamahiʻi, taki pōpula. Ē? Pea ofi ia ki he kuonga ko eni hoko mai e fakamaau. Ka ko e manatuʻi ko e folofola ia. ʻE ʻi ai e kuonga fakatangaʻi. Talamai ko eni, ko e tui ko eni, tatau ai pē, faingataʻa, faingofua, ʻalotāmaki, ʻalomālie, taimi ni ko ʻetau tui ʻa ʻetau fai he ngāue, tau fai he ngaahi ngāue, taimi ni, ʻo leva pē ke toki maʻu haʻatau sēniti, pea tau toki fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō, ko ʻetau hala pē, ko ʻetau masiva pē, kuo kamata ke haʻu e taʻetui. Ko ʻetau fiekaia pē, kuo kamata ke haʻu e taʻetui. Ko ʻetau mākona pē mo maʻu haʻatau meʻatokoni, tau fakafetaʻi ki he, hangē ʻoku pehē ʻetau moʻui. Hangē ha faʻahinga moʻui ʻoku maʻupu hake pē, holo hifo. Lolotonga pē māfana fakalaumālie, holo hifo. Fakaʻamu pē ke ʻoua ʻe pehē ʻetau moʻui, kaungā Kalisitiane. Ke tau maʻu ko e fononga mo Sīsū, pea tau tauhi ai pē fakasino, fakaʻatamai, fakalaumālie. ʻIlonga pē moʻui ʻa e tokotaha ko e lea faka-Pilitānia, consistent. Consistent e moʻui. Fononga tatau ai pē, ʻo tatau ai pē, pe māfana, pe momoko, pe faingataʻa, ʻo hangē ko eni ʻoku lea ki ai ʻa e tohi Ngāue. Hono taki pōpula e kau ʻaposetolo, naʻa ke nau hā nautolu. Kei fai pē Saame 150, kei fai pē fakafetaʻi ia mo e fakamālō ki he. Sai, pea toki fakaʻosi foki pē ki veesi 30 ia, mo e veesi 31, tohi ai ʻe Sione e ʻuhinga, makehe e kosipeli ko eni hono tohi ʻe Sione, pehē ʻe Sione, pea naʻe lahi foki mo e ngaahi ngāue mana naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he ʻao e kau ako, ʻa ia ʻoku ʻikai ke tohi ʻe he tohi ni, veesi 31, ka kuo tohi ʻe he tohi ni koeʻuhi ke mou tui ko Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea mou tui, ke mou maʻu ai e moʻui ʻi hono huafa. ʻA ia, mahino meia Sione, naʻe lahi pē ngaahi fakamoʻui, lahi e ngaahi mana, lahi e ngaahi ngāue, ʻikai ke lava ke makupusi. ʻIkai ke lava ke makupusi he kiʻi talanoa, he kiʻi tohi ko eni, he kiʻi peni mo e pepa ko eni, ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. Ka ko eni ʻomai, ka ko e meʻa kotoa pē eni ʻoku lava ʻo ʻomai, okooko mai ko eni, mei Sione vahe ʻuluaki, aʻu eni ki he vahe 20, ʻamanaki eni ke fakaʻosi he vahe 21. Meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ʻe Sione, pe ko e taumuʻa eni he ngaahi fatu tohi. Pau maʻu pē ke te tohi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e implied reader, pe ko e tokotaha audience. ʻOku te ʻosi ʻilo ko e tokotaha eni ʻe te ne lau e tohi. Ko e kau readers ko ē naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Sione, ʻa nautolu te nau tui ko Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea pehē mo kitautolu kaungā Kalisitiane. Fakaʻamu ʻe Sione ke tohi eni ke ʻi ai ha taha te ne lau ʻa e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, ke ne ʻilo ko Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, pea te tau tui ki ai, te tau maʻu e moʻui ʻi hono huafa, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. There's a power, there's a salvation, there's a life in the name of Jesus. That Jesus was risen for us. ʻOku ʻi ai e power mo e mafai ʻe. ʻUhinga ia e kosipeli ʻa Sione. Ē? Mālie ʻaupito, fakamāʻopoʻopo he ʻaposetolo pea fakamahino. ʻIo, pea ko e fehuʻi kia kitautolu. Fehuʻi kiate koe, fehuʻi kiate au. Hili ʻeta fononga he kosipeli, ʻoku ke tui nai ko Sīsū ko e Mīsaia ia? Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ʻoku ke tui nai fakamolemole ho angahala ʻi hoʻo tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu? ʻOku ke tui nai ki ai? ʻOku ou tui ki ai, ko e fehuʻi ia maʻa kitautolu. Meʻa ia ke tau malangaʻi, pea ofongi ʻaki e kakai ʻo e siasi, ke mahuʻinga ʻetau tui ki heʻene pekia mo e toetuʻu, tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Sai, ko e ʻosi ia e foʻi lēsoni ʻe fā. Tau fakamāʻopoʻopo, Saame 150, talanoa ki he fakafetaʻi mo e fakamālō, ko e ʻuhinga ko hai, ko Sīsū toetuʻu. ʻE pekia, pea mo e toetuʻu ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Tohi Ngāue vahe 5 veesi 27 ki he 32, taukave e moʻoni. Hā e moʻoni ko ia? Sīsū Kalaisi. Tatau ai pē tuku pōpula, fiekaia, tatau ai pē faingataʻa, kilisiua, tāmateʻi. Hā e ngaahi fakamamahi moʻoni. Tau kei tuʻu maʻu pē he moʻoni ko Sīsū Kalaisi. Ka fou ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tau fakamoʻoni ai he ngaahi ʻaho ni. Fakataha pē mo e kau ʻaposetolo. Haʻu leva ki he tohi Fakahā vahe 1 veesi 4 ki he 8, ʻio, ʻamanaki ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ke tali e fakamaau, hoko mai ʻa Sīsū mo hono langilangiʻia. Ko kinautolu pē kuo fō honau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko kinautolu pē te nau hū atu ʻo maʻu e moʻui taʻengata he teu e fakamaau ko eni ʻa māmani. Sione vahe 20 veesi 19 ki he 31, ko e hā mai ʻa Sīsū ke ʻomai ʻa e Laumālie, ko e fekau ia ʻa e toetuʻu. Fekau ia ke tau fakalaulauloto, hāʻele hake ʻa Sīsū, ka kuo ʻomai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke talaki ʻene kosipeli. Manatuʻi ko e hā ʻene kosipeli? Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ʻene pekia mo e toetuʻu, ko ia ʻe tui ki ai, ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Monūʻia e tui taʻemamata. ʻOua te tau hangē ko Tōmasi. Tau tui pē, mamata pē fofonga hotau laumālie. Ke hā? Fakamoʻoni e meʻa ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu. ʻIo, tau kaungā fakamoʻoni. ʻIkai ke ngata ai. Kosipeli ʻa Sione, tui e tokotaha kotoa ko Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau lea fakafetaʻi Sīsū. Ngaahi folofola kotoa, tau fakamoʻoni kotoa pē. Haleluia. Fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi ho ʻofa. Lave ai, mau ʻaluʻalu ʻi malanga, mau tau ki monū. Mau lau monū, mau lau tāpuaki. He ʻofa kuo fai ʻe langi ʻo foaki hono ʻAlo Sīsū Kalaisi. Ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē, ke mou malangaʻi e ngaahi folofola ni, talamonū atu ki siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, moutolu kotoa pē, mou fakalea mai ʻetau ngaahi polokalama, talamonū atu, moutolu teʻeki ke mou subscribe mai ki heʻetau YouTube channel ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, mou subscribe mai ki heʻetau YouTube channel, ʻi ai ʻetau hoko atu eni ʻetau ngaahi ako, kei hoko atu pē ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu, ʻe toki hoko atu ʻetau ngaahi ako malanga mui, mo e ngaahi issue, mo e ngaahi topic kehekehe, ʻomai he ʻEiki maʻa kitautolu, ke tau fai ai e feakoʻaki, mo fetokoniʻaki he platform, pe ko e YouTube, ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, tau follow mai heʻetau Facebook, like heʻetau Facebook pea mo e Instagram ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, ʻi ai e ngaahi daily devotions, e ngaahi gospel music, mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē, ʻe lava he kiʻi platform ko eni ke tokonia kitautolu, tuʻunga ke tau fononga fakaʻaho ai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamonū atu mo e ʻofa atu mo e kiʻi fāmili, ʻa kimoutolu kotoa pē, mo e ngaahi loto fale kotoa pē mou faʻa meʻa mai. Tāpuekina kimoutolu he ʻEiki, tau hoko atu, pea mo e ngangatu ʻo e toetuʻu, ke tau fononga mo ia. ʻOku ʻikai ko ʻetau fakamanatu pē ʻa e toetuʻu, ka tau fononga mo ia, maʻu Laumālie Māʻoniʻoni, ke talaki ʻa e ongoongolelei ko ia ki māmani kātoa. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he tāpuaki, ikuna ʻemau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, ngaahi lēsoni kotoa ko eni, mau tuʻu hake ʻo fakamoʻoni fakataha pea mo e ʻaposetolo Sione, ʻio, Sīsū ko koe Mīsaia ia. Ko koe ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea fakamoʻoni ki ai ʻemau moʻui. Fakamoʻoni ki ai ʻemau laumālie. Mau tui kiate koe. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Mau maʻu ai e moʻui taʻengata. Tāpuekina siʻi ngaahi loto fale kotoa pē. Tāpuekina siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, siʻi kau talavou, kau finemui, tāpuekina siʻa kau uitou. Tāpuekina kinautolu kotoa pē falemahaki na, pilīsone, he kinautolu huki tonu siʻa ngaahi meʻa fakaʻeiki, ngaahi mamahi, tāpuekina pea fakanonga kinautolu he fiemālie ʻo Sīsū toetuʻu. Tāpuekina ngaahi loto fale kotoa kae ʻumaʻā e platform ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū. Mau lotu mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.